Mi rumannan tur bon dia. Un felis sabat na boso kada unu. Un felis, un felis sabat na boso kada unu. Nos bai un dia mas. Un felis sabat na boso kada unu. Dios bendishoná bosnan rikamente i abundantemente, rumannan. Nos ta kinan pasobra Señor tin un bendishon speshal pa nos. Pasobra nos ta kòrda ku e dia aki ta un dia bendishoná. Anto p'e momentu ku e dia aki ta un dia bendishoná, tur bendishon di e dia aki, rumannan, ta kompañá esnan ku ta adorá riba e dia. Sí òf nò, rumannan? Anto nos ta bai risibí bendishonnan for di Señor miéntras ku nos ta adorá riba Señor su santu dia. Rumannan, mi kier hasi bosan un pregunta promé ku nos bai den nos tema. Si nos wak e maravianan di shelu ku Dios a krea, si nos wak e solo, e luna i e streanan, esei ta lokualnan ku nos por wak, anke nos sabi ku tin mas maravianan ku ainda nos no a mira. E plane otro planetanan, nos ta mira ku Dios a krea maravia riba maravia. Tur lokual ku nos ta mira, rumannan, ta kosnan maravioso ku Dios a krea. Mi pregunta na bosonan ta, Kua ta e maravia di mas grandi? Kua ta e mar? Wak, Señor a krea solo, luna, estrella, e planetanan ta maraviyonan ku Señor a krea. Pero kua ta e maraviya di mas grandi? Ay, no, boso no papia den lenga, mi no ta konfundí. Bisa mi kua ta e mara, tur e kosnan ku Dios a krea ta maraviyoso. Ku Dios stima nos, rumannan. Mi rumannan, wak, tur e kosnan ku Dios a krea ta maravioso, pero boso sabi ku e maravia di mas grandi ta di sa ku Dios stima nos. Boso ta ban kanta kantika ei a kapela. Yuda mi. Ban, rumannan. Maravia yamada di solo. Maravilla de solo subi Ma e maravilla mas grandi pa mi Maravilla ku Dios kier mi Oh ki maravilla, oh ki maravilla, djis di sa ku Dios stima mi. Oh ki maravilla, oh ki maravilla, djis di sa ku Dios stima mi. Esaki ta e maravilla di mas grandi, di sa ku Dios stima mi. Laga nos ba nos saber. Bondadoso i amoroso Dios, Tata Eterno, Bo ta un Dios di maravilla. Pero Bo laga nos komprondé i sa, Señor, Ku e maravia di mas grandi ta di sa ku bo stima nos, Señor. I nos tin prueba, Señor, di bo amor, pasobra bo a stima nos asina tantu ku bo a duna bo Yu, Señor, unigénito, pa tur ku kere den dje no bai pèrdí ma na bida eterno. Esaki ta e prueba di bo amor pa ku nos, Señor, i n'esaki nos sa, Señor, ku bo a stima nos, Señor, i tambe ku bo a stima nos ku amor eterno. Tata Santu, nes momento aki nos sabi ku bo ta preparando bo pueblo, Señor. Bo ta papiando dianan tras dianan, Señor, ku bo pueblo, Señor. Asina, Señor, ku bo pueblo por ta prepará pasobra bo binida ta serka. Señor, awe no ta un eksepshon. Bo ta bai papia un dia mas ku bo pueblo. Bo ta bai revivá, Señor, e speransa glorioso den kurason di e pueblo awe, Señor. Permití, Señor, ku kada kurason akinan por wòrdu toká, Señor, ku e speransa aki, Señor, i nos por sali, Señor, ku goso, Señor, pasobra e dia glorioso ta serka i un dia, Señor, nos lo bai ku Bo i biba ku Bo i reina ku Bo pa semper. Bendishoná nos, Señor, ku e presensia di Bo Spiritu. Toca mi corazon pa medio di bo Spiritu, mi lepnan ta na disposicion di bo Santo Espiritu, haci bo boluntad, Señor. Humildemente mi ta somete na bo, Señor, ta mi oracion na nomber di Jesus. Amen. Rumannan, un poco nostalgia. Mi tin cu bisa bosonan cu e siman a yega na su fin. Un siman shete dia largu nos ta papia tocante di e Palabra di Señor. Esaki e siman aki tabata nos siman di reavivamento. Pero djadumingu nos a cuminsa y awe nos ta culmina e siman. Ok, mi ta haci un repaso chikito pa nos drenta den e ultimo tema di awe. Nos a kuminsá djadumingu, para bon, boso sa e spesialidat kaba. Dor ku awe ta un dia santu, mi ta kita puntonan sinku sinku, mi ta kita nan dos i mei, dos i mei. Nos a kuminsá djadumingu, rumannan, keda atras tresiendo e promé tema. Kiko e promé tema tabata ta? Atrobe spik numa. Mi ta mira yendo spik logra, spik numa, ruman. E promé tema ta, Ta tempu pa nos bai kas. Anto nos a skondriñá e palabra i nos a mira ku tur kos ku Dios a a proponé tur a kumpli na e tempu, rumannan, eksakto. Anto nos a yega na un konklushon ku e binida di nos Señor Hesus tambe lo kumpli na e tempu eksakto ku Señor tin pa e dia ei, di kual nos no sa e dia ni e ora, pero Señor sí sa. Ki dia i ki ora nos Señor ta bini atrobe pa bin buska nos? Esei tabata nos promé tema. Awor, despues ku nos a studia e tema ei, durante di e siman, Señor a papia ku nos di tur e akontesimentunan ku tin ku tuma lugá ku e iglesia di Dios promé ku Señor bini. Kua nan ta? E sertamentu, e sakudimentu. Señor ta bai hasi kiko, rumannan? Sakudí su pueblo. Anto despues ku Señor kaba e sakudí e pueblo, kiko Señor ta hasi? E último yobida ku ta un awaseru abundante di e Spiritu di Dios riba Señor su pueblo. Ora ku e Spiritu di Dios bai riba Señor su pueblo, kiko e pueblo ta hasi? E ta da e gritu duru. Kiko e gritu duru ta? E mensahe di e angelnan. Anto ora ku e mensahe aki terminá, ki ta pasa, rumannan? Probashon ta sera. Anto ora ku probashon sera, despues ku probashon sera ta bini kiko, rumannan? E angustia di Jakòb ku nos a trata ayer anochi. Un tempu di angustia pa Señor su pueblo ku Señor a karakteristik'é komo e angustia di Jakòb. Despues di e tempu kòrtiku ei di angustia di Señor su pueblo, ya Hesus a bandoná shelu kaba i Hesus ta biniendo abou. Anto mi rumannan, esaki ta e speransa glorioso di e pueblo adventista. Kiko nos speransa ta, rumannan? Ku nos Hesus ta bini atrobe. I esaki lo bai ta nos tema di awe. E speransa glorioso. Mi rumannan, ora ku Hesus tabata riba kara di e tera aki, ku Señor Hesus a bisa su disipelnan ku e ta bai, Su disipelnan a bira hopi tristu pasobra Señor Hesus ta bai. Pero Señor Hesus a laga pa nan rumannan un promesa. El a laga pa nan un speransa. I e promesa i e speransa aki ta e mesun promesa i e speransa di e pueblo adventista. I kua e ta? San Juan 14, unu te ku tres, e ta bisa, Rumannan tur adventista, wak si bo lanta mi zuri di soño, bisa mi, menshoná mi e versíkulonan di e speransa bendita di e pueblo adventista, mi mester por bisa. memorisá esaki, pasobra esaki ta e speransa di e pueblo aki. Hesus a bisa, No laga boso kurason, ban huntu ku mi rumannan, no laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios i kere tambe den mi. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso. Pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. I ora ku mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Mi rumannan, esaki ta e speransa di e promesa di Señor Hesus. Hesus a bisa, Mi ta bai. Pero Hesus a sigurá rumannan ku e ta bini atrobe. Anto durante di su ministerio riba kara di e tera aki, rumannan, Hesus a ekspresá su deseo pa kiko? Pa su amigunan por ta huntu kuné den e Reino di Dios. Anto ora ku Hesus a hasi e orashon poderoso di San Juan 17, den e orashon aki, rumannan, nos ta mira Hesus su deseo pa su amigunan por ta huntu kuné. Wak ki Hesus ta papia den orashon. San Juan kapítulo 17 versíkulo 24, e ta Hesus papiando ku e Tata, e ta bisa, Tata, mi ta deseá ku nan tambe, kende nan bo a duna mi, Por ta un unda, mi rumannan. Serka mi. Hesus hasi oracion, expresa su deseo na su Tata pa tur esnan cu su Tata a dunele por ta serka mi. Anto unda caminda mi ta, pa nan por a sigui con mira mi gloria cu bo a duna mi, pasobra bo a stima mi prome cu fundacion di mundu. Mi rumannan, Hesus a expresa su deseo na su Tata pa tur su amigunan por ta kaminda ku e ta. Awor, si Hesus a ekspresá su deseo pa su amigunan por ta kaminda e ta, mi rumannan, boso ta kere ku Hesus por gaña? Boso ta kere ku Hesus por gaña? Mi bisa boso un kos ei, mi aktitut ku boso aktitut sin ta manera komo si fuera ku Hesus ta gaña. Hesus ta tira un wagon bai. Boso dikon mi ta bisa boso asina? Pasobra si nos ta kere ku Hesus no ta gaña, ku Hesus ta bini bèk, rumannan, nos lo tin otro aktitut. Nos lo tin un otro aktitut. Nos lo no ta den e kondishon aki si berdaderamente nos ta kere ku Hesus a bai i ku nos Señor Hesus ta bini bèk. Rumannan, ku nos lep nos ta bisa un kos, pero nos aktitut ta bisa otro. Mi rumannan, nos tin ku kere. Kere pasobra Cristo Hesus no por gaña. Si Hesus a bisa ku e ta bai i e ta bini atrobe, mi rumannan, mi ta bisa bosnan manera un ku un ta dos, Cristo Hesus ta bini bèk. Hesus pasobra Señor no por gaña. Wak di Numbernan 23 19 ta bisa nos, Dios no ta hende ku e lo gaña, wak, ni yu di hende ku e lo repentí, wak. Ami por bira nan, wak. Mi por pidi, mi por primintí ruman Frank mi lerdu, ruman, mi ta duna bo mi lerdu, no wòri, no preokupá, mi ta duna bo mi lerdu, bo ta sali ku dje kos aki, mi por sali e klor ku repentí. Pero no fren na mama Mama mi kier si pero ya mi por di hasi m'a bis'é ya mi por mi por mi no por mata mi ok anto mi por repentí di lokual ku m'a bisa pero mi ke bisa boso nan Hesus a bisa ku e ta bai e ta bin atrobe e ta bisa ku Dios no ta hende ku e lo gaña ni yu di hende ku e lo repentí ke men di ora ku Hesus a yega shelu aya nan Den gloria di su Tata, el a disidí, Ay no, ayer nan ta kansa nan ta kansa, nan ta keda ya hoy. No, Hesus no a repentí di lokual ku el a papia ora e tabata riba kara di e tera aki. E ta bisa, Akaso el a bisa i e lo no hasié? Hesus a bisa ku e ta bai, e ta bin. Boso ta kere ku Hesus lo no hasié? Òf el a papia i e lo no kumpli? Hesus a bin papia bisa ke ta bai i e ta bin bek. Boso ta kere ku Hesus lo no kumpli? Mi ruman. rumannan, mi ta bisa bosnan, Hesus di shelu i tera lo pasa, pero su palabra lo no pasa di ningun forma. Kier men ku Hesus ta bai, mi rumannan, Kristu Hesus ta bini bèk. I e e an profetanan di Tèstamènt Bieu, mi rumannan, a profetisá Hesus su promé binida. I Hesus su promé binida nos a trat'é djadumingu, a tuma lugá, rumannan, presis na e tempu ku nan a a ku e mester a tuma lugá. Nan a bisa tokante di Hesus su promé benida, e profetanan di Tèstamènt Bieu, i Hesus su binida a tuma lugá presis na e tempu ku e mester a tuma lugá. Anto mi rumannan, ku konvikshon di Señor su santu palabra, mi ta bisa bosnan ku Hesus su segunda binida lo tuma lugar e mesun sigur ku su promé binida. Anto esaki tabata e mensahe di Tèstamènt Bieu. E mensahe di Tèstamènt Bieu tabata ta ku Kristu Hesus lo bini. Mi rumannan, e testimonio di henter e Tèstamènt Nobo ta ku Kristu Hesus a bini. Anto e speransa glorioso di henter e Beibel, for di Génesis te ku Revelacion, mi rumannan, ta ku Hesus lo bini atrobe. Esaki ta e speransa glorioso. Boso lo bai mira. For di Génesis te ku Revelacion, mi rumannan, e Scritura ta papia di Hesus su segunda binida. No ta asuntu ku ta adventistanan a bin ku e asuntu aki. Boso lo bai mira den Scritura. No ta adventistanan bin ku e asuntu di Hesus su segunda binida. Mi rumannan, for di trempan ya e Scritura ta papia di Hesus su segunda binida. Nos ta bai wak testimonionan, mi rumannan, di hendenan pa duna tokante speransa di Hesus su segunda binida. Nos tin testimonio di Enoch. E palabra ta bisa nos ku Enoch tabata di kuantu generashon despues Adam? Shete! Pensa bon. Shete generashon ta djis pegá ku Adam ei. Pero Enoch, e di shete generashon despues di Adam, ya a profetisá tokante di Hesus su segunda binida. Wak ke palabra ta bisa nos den Hudas 14, Hudas 14 ku 15, e ta bisa, I tokante di esakinan, Enok tambe, den e di shete generashon for di Adan, a profetisá, bisando, Mira, Señor a bini ku hopi miles di su santunan. Akinan Enok ta papiando di kiko, rumannan? Hesus su Segunda binida. Pasobra ta ora ku Hesus ta bini pa di dos biaha, e ta bini bèk ku su míles di angelnan santu. Revelashon ta bisa nos ku ta bai tin mei ora di silensio den shelu. Ke menti lo no no tin adorashon, no tin nada. Boso sabi dikon? Pasobra shelu ta kiko, rumannan? Blo, blo bashí. Hesus ta biniendo kon? Ku tur su angelnan santu. I ki Enok, e di shete generashon despues di Adan, ya a profetisá ku Hesus ta bini i e ta bini ku míles i míles di su angelnan santu. Ya. E ta bin pa ehekutá huisio kontra tur i pa kondená tur hendenan impio pa tur nan echonan di impiedat ku nan a kometé den impiedat, i pa tur e kosnan duru ku pekadónan impio a papia kontra dje. Mi rumannan, e patriarka Jòb. E patriarka Jòb tambe a duna testimonio di kiko, rumannan? Di Hesus su segunda binida. Wak ki Jòb a bisa? Jòb 19, 25 ku 26, e ta bisa, Pasobra mi sa ku mi Redentor ta kiko, rumannan? Biba. I ku na final lès di kiko? Para riba tera. Jòb ya a duna testimonio di Hesus su segunda binida. Vèrs 26, I despues ku mi kueru keda destruí, mi sa esaki, ku den mi karni lo mi hasi kiko? Lo mi mira Dios. Nos tin testimonio di e salmista. Nos ta pasando henter e Scritura Romana for di e Testament Bieu te na e Testament Nobo pa nos mira cu henter e Scritura, mi rumannan, ta duna testimonio di e speransa glorioso di Jesus su segunda binida. Wak bon. Hesus su promé binida tabata e mensahe di unda? Ma kab'é pas'é awor. Tèstamènt Bieu. Ku Hesus a bini tabata e testimonio di Tèstamènt Nobo. Pero wak bo, Hesus su segunda binida, mi rumannan, ta den henter e Skritura. Henter e Skritura. For di Génesis te Revelashon. Nos ta kana rápidamente pa nos por yega. Wak e testimonio di e salmista. Salmo kapítulo 50 vèrs 3 te ku 5. Ke e salmista ta bisa rumannan? Nos Dios ta hasi kiko? Ta bin. E salmista ta papiando di Hesus su segunda binida. E di, Nos Dios ta bin i e lo no keda ketu. Wak e ta bisa, Kandela ta devorá dilanti di dje, i rònt di dje tin tempestat pisá. Sa vèrs 4, E ta konvoká e shelunan ariba i tera pa e hasi kiko? Husga su pueblo. E ta papiando di su segunda binida. Wak e ta bisa awor, Rini tur mi santunan serka mi. Rumannan, ki ora Hesus ta rini su santunan? Ora e bini pa di dos bia. Boso ta kòrda Mateo 24, ku e ta manda su angelnan pa hasi kiko? Pa rini tur su Santunan, e ta bisa esnan ku a sera un aliansa ku mi pa medio di sakrifisio. Mi rumannan, Isaías ta duna testimonio di Hesus su segunda binida. Wak Isaías ta bisa? E o Isaías 66, vèrs 14 ku 15, e ta bisa asina aki, E ora ei boso lo mira esaki, i boso kurason lo keda kontentu, i boso wesunan lo floresé manera yerba nobo, i e man di Señor lo wòrdu hasí konosí na su sirbidornan. Ma e lo keda indigná pa ku su enemigunan. Vèrs 5, Rumannan, wak e ta bisa, E esnan ku ta kòrá ta einan e e kos ta sintá. Wak di vèrs 5 ta bisa, Pasobra mira, mira kiko Isaías ta profetisá. Señor a bin. Ku kandela. Isaías ta profetisando di e segunda binida. E promé binida Hesus a bin ku kandela. E di dos binida, Isaías ta papiando di dje, Pasobra mira, Señor lo bin ku kandela, wak e ta bisa, i su garoshinan ta manera un guaruaru pa hasi kiko, rumannan? Pa drama su rabia ku furia i su reprendimentu ku flam di kandela. Mi rumannan, nos tin testimonio di henter Tèstamènt Bieu di Hesus su segunda binida, pero awor nos yega kas. Awor nos tin testimonio di doño tur pais. Testimonio di dos i tur famia. E profetanan tur a testifiká di Hesus su segunda binida. Fine! Pero e testimonio mas fuerte ta esun di dos i tur famia. Anto nos tin Hesus su testimonio ku Hesus a bisa ku e ta bini. Wak e ta bisa Mateo 24, 30. E ta bisa, E ora ei e siñal di e Yu di hende lo paresé na shelu, i e ora ei tur e tribunan riba tera lo lamentá, i nan lo hasi kiko, rumannan? Nan lo mira e Yu di hende ta bin unda, rumannan? Riba e nubianan di shelu. Kon e ta biniendo? Ku ku gran poder i tambe gran gloria. Esakinan ta palabranan di Kristu Hesus. Hesus mes a duna testimonio ku e ta bini atrobe. Mi rumannan, ora ku nan a arestá Hesus, ku Hesus tabata den e konsilio dilanti di Anás ku Kaifas, mi rumannan, Hesus a duna testimonio di su segunda binida bou di huramentu. Hesus a duna e testimonio aki. Anás ku Kaifas tabata kier a sa ku Hesus ta Yu di Dios sí òf nò. Hesus di duna kende e kuenta importante wòrdi. Si mi ta Yu di Dios sí òf nò esei ta importante. Pero wak di vèrs a Mateo 26, 6, 4 Señor Hesus ta bisa. Hesus a bisa nan puntr'é ku e ta Yu di Dios sí òf nò. Hesus a bis'é, Bo mes a bisa esei. Pero awor mi ta bay bisa bo un kos sumamente importante. E ta bisa, Sinembargo, mi ta bisa boso ku for di awor boso lo hasi kiko? Boso lo mira e Yu di hende kon rumannan sintá na e man drechi di e Todopoderoso, anto kiko mas, rumannan? Biniendo riba e nubianan di shelu. Palabra di Hesus. Boso ta duda ku Hesus ta biba? Bo bo huramentu el a hasié, e di bosan ta bisa. Pero skucha kiko ami ta bai bisa bo. Sin embargo, mi ta bisa boso ku boso lo mira. Esei Revelashon ta bisa ku asta esnan ku a traspas'é, Revelashon unu, shete. E ta bisa asta esnan, asta esnan ku a traspas'é i mat'é, mi rumannan lo mir'é. Ke men di Anás ku Kaifas lo tin ku lanta pa mir'é bini, anto drumi bèk. Esei a bisa nos. Anto, ora ku Hesus a subi na shelu, rumannan wak esakinan ta siguransa. Nos bida tin ku kambia ora ku nos komprondé e asuntunan aki. Wak rumannan, ora ku Hesus a subi na shelu, e angelnan a konfirmá e testimonio di Hesus. Echonan unu diesun, wak e angelnan ta bisa, Kendenan tambe a bisa, Hòmbernan di Galilea, Pakiko boso ta para wak na shelu? E Hesus, kua Hesus, rumannan? E Hesus aki! E Hesus di Nazaret! E Hesus aki, kende a wòrdu tumá for di boso na shelu, lo bolbe di e mesun manera ku boso a mir'é bai shelu. E angelnan, ora Hesus a subi, rumannan, e angelnan di Dios a baha pa konfirmá na Señor su disipelnan ku e Hesus aki ku boso a mira bai, boso lo mir'é bini atrobe di e mesun forma ku boso a mir'é bai. Boso tin duda, rumannan, ku Cristo Hesus ta bini bèk? I e disipelnan a spera riba Hesus su regreso, konfirmá pa Hesus mes. Wak ki Santiago ta bisa, Santiago 5, 8, e ta bisa asina aki, Boso tambe hasi kiko? Tene pasenshi. Kiko mas? Fortalesé boso kurason. Pakiko? Pasobra e binida di Señor ta serka. E apòstel Pedro, wak ki Pedro a skibi, Dos Pedro tres dies, e ta bisa asina aki, Ma e dia di Señor lo bini manera un ladron. E ta bisa den kual e shelunan lo pasa bai ku un boroto inmenso i e elementonan lo wòrdu destruí ku un kalor intenso. I e tera i tur su obranan lo wòrdu kimá kompletamente. E apòstel Pedro ta konfirmá Hesus su regreso, bisando nos rumannan ku Hesus ta bini bèk manera un ladron. Kiko Pedro ta bisando nos? Nos a kaba e papia ayer anochi. Si, kua di bosnan, na mi bòlta e pregunta, kua di bosnan a yega di eksperensiá e kos akí? M'a papia ayer anochi. Ku un ladron ta pasa den dia traha sprak ku bo bin ot anochi. Anto si e ta bisa nos, ki ora ladron ta bin, rumannan? Bo bin ki ora ku ta? Mira ki ora e ta bin. Ora ku bo no ta prevé. Anto e apòstel Pedro ta bisa nos ku nos Señor ta bini manera un ladron. Anto ken esei ta bisa nos, rumannan? Ku Hesus ta bini bèk na un momentu ku nos no ta spera. Anto komo ku nos no sa e dia ni e ora ku Hesus ta bini atrobe, anto mi rumannan nos mester ta prepará. Anto wak e disipel stimá di Hesus a bisa, konfirmando Hesus su santu binida, Promé Juan dos, 28, e ta bisa, I awor, yu, yunan yu chikitunan, permanesé den dje, wak awor, mi rumannan, pa ora ku e paresé, nos por tin konfiansa i no keda brongosá su dilanti. Ki ora, rumannan? Awor aki, na su binida. Juan e disipel stimá a konfirmá ku Hesus ta bini atrobe. Mi rumannan, tur e tur nan tur ta tin testimonio di Hesus su binida. Bo sa ku nos tambe tin testimonio? Unda nos testimonio ta? Luister kiko, skucha bon e buki di Revelashon. Ta un buki espeshalmente pa nos ku ta biba den último dianan, skirbí pa nos ku ta biba den último dianan, i nos tambe tin testimonio di Hesus su segunda binida. Pasobra e buki ku ta di nos rumannan ku ta skirbí pa nos tambe ta papia di Hesus su segunda binida, ku ta e buki di Revelashon, ku ta e último buki den Skritura. Wak ki Revelashon ta bisa, Revelashon unu shete, Mira, e ta bini ku e nubianan, i tur wowo lo mir'é, tambe esnan, ma nos a kab'é papia hoy, ku esnan ku a traspas'é, i tur. tera lo lamentá pa su motibu. Sí, amèn. Laga ta asina. Anto nos ta sigui, mi rumannan. Revelashon 14, 14, nos tin testimonio di Hesus su binida. Tur a duna testimonio. Anto rumannan, e iglesia aki tambe tin testimonio di ku Hesus ta bini atrobe. Rumannan, nos tin ku sali i proklamá e bèrdat aki, pasobra nos tin testimonio di Hesus su binida. Habri e buki di Revelashon, rumannan, i mustra nos famianan, nos rumannan, ku Kristu Hesus ta bini atrobe. Revelashon 14, 14, wak e ta bisa. I mi a wak, i ata un nubia blanku. I e ta bisa, I sintá riba e nubia unu ku tabata kiko, rumannan? Ken tin e título ei? Ken tin e nòmber ei? Hesus! Juan di mira e nubia, i sintá riba e nubia unu. I si ta riba e nubia tabata tin un manera e yu di hende. E ta bisa ku un korona di oro riba su kabes. Esei ta bisando nos ku Hesus ta bini kon, rumannan? Komo Rei di reinan i Señor di señornan. Pasobra korona ta símbolo di viktoria. Anto Hesus ta bini atrobe, mi rumannan, Viktoriosamente. Anto e ta bisa nos ku Hesus ta bini, pero e ta bin man bashí. Kiko e tin den su man? E tin un sekel skèrpi. Mi rumannan, sekel ta e kuchú ku nan ta usa pa kosechá. Ke men di Hesus ta bini atrobe, mi rumannan, pa e por kosechá. Esaki ta testimonio di ken? Di Juan? Di nos? Juan ta nos tin. Señor a laga Juan skibié pa ken? Pa nos. Meskos ku nan a proklamá nan testimonio di Hesus su segunda binida, mi rumannan, nos tambe tin ku proklamá. Nos tin testimonio. Si hende bisa, Hesus no ta bin, nos ta bisa e ta testimonio aki. Anto Revelashon 19. Revelashon 19, 11, e ta bisa, Aki nan tambe ta papiando di Hesus segunda binida. I e ta bisa, I mi a mira shelu habri, i ata un kabai blanku. Kon Hesus ta bini akinan? E ta bini komo un guerero. E di, E mooi nos a mira e ta bini komo Rei di reinan. Akinan un otro vishon di su binida, pero e biaha aki e vishon ta mustra nos ku e ta bini komo un guerero. Wak e ta bisa, I mi a mira shelu habri, i ata un kabai blanku, i esun ku tabata sintá riba dje a wòrdu yamá Fiel i Berdadero, i den hustisia e lo husga i tambe e lo hasi guera. Hesus ta bini bèk mi rumannan komo un guerero. Anto nos ta mira wak akinan, Revelashon 22, 7, 12 ku 20, tur ta bisa nos ku Hesus ta bini pronto. Esaki ta nos testimonio. Nos tambe tinié. Anto si boso mira bon, nos a pasa for di kuminsamentu, for di Génesis te Revelashon. Mi rumannan, testimonio ku Hesus ta bini atrobe. Anto mi rumannan wak e hendenan ta duda den e realidat aki di Hesus su promesa. Anto ta p'esei nan ta sinti nesesidat. Nos tambe mesun kos. Si nos ta kere ku Hesus ta bini, anto nos tin e nesesidat di hasi kiko, rumannan? Prepará. Wak e hendenan ta duda den e realidat di e promesa, di Hesus su promesa di bin atrobe, i nan no ta sinti e nesesidat pa prepará pa e evento grandi aki. Pero wak e apòstel Pedro ta bisa nos, Mi rumannan, hopi ku nos ta nos ta kue e versíkulo aki, nos ta plakse riba e hendenan pako. Nan ta e hasidónan di bofon, e burladónan. Mi rumannan, komo atventistanan di shete dia, si nos no ta kere i biba ku Hesus ta bini atrobe, nos tambe ta hasidónan di bofon. Pasobra nos bida no ta di akuerdo ku lo e mensahe ku nos tin, ku ta e binida di nos Señor Hesus. Anto e ta bisa asina aki, wak Pedro ta bisa, Sabi esaki, promé ku tur kos, Ku den e último dianan bofonadónan lo bin ku nan bofon, siguiendo nan mes pashonnan i bisando, Unda e promesa di su binida ta? Mi rumannan, eifó nan ta hasi e pregunta, pero aki den nos no ta hasi e pregunta, pero nos aktitut sí ta hasi e pregunta, puntrando unda su binida su binida ta. Fo'i tempu ku hermana White na a kuminsá na papia di e kos ei, mira ki ta 170 aña i ya i Hesus no ta bini nunka ainda. Mira e dia, tur hende papia. papia, Millernan, Hermana White, James White, kua mas, tur a papia di Hesus su binida. Anto te ainda Hesus no a bini. Mi rumannan, nos tambe ta hasi bofon ku nos aktitut, puntrando p'e dje dia ku nan ta bisa ku Hesus a bini, Hesus ta bin i Hesus no a bini. Pasobra desde ku e tatanan a muri, tur kos a keda mesun kos ku nan tabata ta for di prinsipio. Pero mi ke bisa bosnan, hala boso pa mara. Sinta duru riba boso stul. Nan por puntra i hasi bofon. Nos tambe su aktitut por hasi bofon ku Hesus ta bini, si òf nò. Pero un kos mi ke bisa bosnan awe mèrdia, ku esun ku tin ku bini, lo bini. Sea ku nos ta prepará òf nos no ta prepará, esun ku tin ku bini, lo bini. Hebreonan dies, 37. Pasobra denter di masha poko, mi rumannan, esun ku tin ku bin, lo bin i e lo no tarda. Sea ku nos ta prepará òf nos no ta prepará, mi rumannan, mi ke bisa bosnan, Kristu Hesus ta bini. Anto e ta bini, mi rumannan, denter di masha poko. I Señor ke hasi nos komprondé awe ku e lo no bai tarda mas. I si e ta prepará pa nos pa e dia glorioso ei. Anto mi rumannan, mi ta bai rápidamente, Hesus ta bini atrobe. I e evento aki ta un evento glorioso i tambe espektakular. Mi ta pasa rápidamente den e versíkulo e kòp ami ke papia di dje. E ta un evento glorioso i espektakular, mi rumannan, pasobra ora ku Hesus wòrdu manifestá for di shelu, e ta bini ku kiko, rumannan? Ku su angelnan poderoso. Anto p'esei e evento aki ta un evento, mi rumannan, Glorioso i espektakular. Evento di Hesus su binida ta un evento kon, rumannan? E ta un evento universal i tambe visibel. Nos a papi'é ayera nochi. Mi ruman, Hesus a bisa ku tur wowo lo mir'E. Aki nan mi ke yega awor. E binida di Hesus, rumannan, ta personal. E ta glorioso. Hesus ta bini bek ku hopi boroto. Pasobra am am e apòstel Pablo ta bisa den Promé Tesalonisensenan kuater dieseis ku Hesus ta ba kon rumannan ku bos di arkangel i ku trompèt di Dios. Ke men di Hesus ta bini bek ku hopi boroto. Mi rumannan e ta un evento espektakular. E ta un evento, mi rumannan, universalmente visibel. Pero kiko Señor ke hasi nos komprondé, mi rumannan? Anke ku Hesus ta bin ku hopi boroto, e ta un evento glorioso, e ta un evento espektakular, mi rumannan, e evento aki ta bini kon, rumannan? Diripiente, anto inesperá. Aki Hesus ta manda nos. Anke ke ta bin ku hopi boroto, pero e evento aki ta bai tuma lugá diripiente anto inesperá. Lukas 21, 34 ku 5, 35, Hesus mes papiando aki nan. Wak Hesus ta bisa, Tene kuidou pa boso kurason no ta kargá pa kousa di paranda i buracheria. Mi sa ku hopi di nos no ta bebe ke mende. Kasi sigur si nos a un kum, nos ta kum e palabranan aki. Kita nan pasa nan ta kua nan ta nan ta nan ta nan ta pa nan ta pa nos nan ta pa nos no si nos a un keum asa nos por keum nan pero wak esun ku ta pa nos aki wak e ta bisa i e preokupashonnan di bida esei si ta pa nos esei si ke men tin tantu burachamentu ku ku paranderia I ku preokupashon di bida tur dos ta e mesun kos. Si bo no ta bebe, bo no ta kore paranda, pero bo kurason ta yen di e preokupashonnan di bida, mi rumannan, e binida di Hesus lo bini riba bo manera un trampa. Wak ki Hesus ta bisa. I e ta bisa, Tene kuidou pa boso kurason no no ta kargá pa kousa di paranda i buracheria i preokupashonnan di bida. I e dia ei No bin diripiente riba boso manera un trampa, pasobra e lo bin riba tur esnan ku ta biba riba superfisio di e henter mundu. Mi rumannan, pa glorioso ke ta, Hesus a bini diripiente. Mi ke bisa boso mi, Señor tene misericordia di mi, Señor tene misericordia di boso, di bosonan. Mi rumannan, Sinceramente, Hesus ta bai sorprendé hopi di nos. Hesus ta bai sorprendé nos. I boso sabi dikon e sorpresa ta grandi? Ha? Pasobra hopi di nos no ta prepará. Mi rumannan, mi ta bisa boso sinsero, si Hesus manifestá awor aki, ni ami ni boso no ta kla. E dia glorioso, ni ami ni boso no. Nos no ta kla prepará pa e evento aki. Anto ta p'esei Hesus ta papiando ku nos durante e siman aki. Boso mira kon el a bai ta preparando nos pa e dia glorioso aki. Anto e ta bisa nos pa su binida no kue nos manera un trampa, pasobra e sa ku su binida lo kue hopi manera un trampa pasobra e bini riba tur esnan ku ta riba superfisio di henter e mundu. Mi ora bai laga mi rumannan te konta ku santa keda kinan te tresor no. Hermano bo, hermano bo di tempo. Ke mende ke mende tuma mi tempo. Te Dios danki. Ok danki danki. Un di mihor regalo ku bosan por a duna mi. Anto mi rumannan nos ta mira ku e Hesus ta bini i Hesus lo kue hopi di nos manera den un trampa. E ta bisa nos e rason pakiko Hesus ta bini. Ta bai rapidamente, mi rumannan, e rason pakiko Hesus ta bini. Bea, mi rumannan, Hesus ta bini atrobe p'e hasi kiko? Nos ta trat'é dja djadumingu. Hesus ta bini pa establesé su reino eterno. Anto, mi rumannan, e reino di Dios, Hesus su base ta kiko? Amor i hustisia. Kaminda maldat no ta bai eksistí nunka mas. Ta p'esei Hesus ta bini. Hesus ta bini atrobe pa e por stablesé su reino eterno. I e base di e reino di Hesus, mi rumannan, ta kiko? Amor i hustisia. I nunka mas lo bai tin, mi rumannan, piká. Piká i maldat nunka mas lo eksistí. Wak Daniel dos, 44 ta bisa nos. I den e dianan di e reinan ei, e Dios di shelu lo lansa un reino, mi rumannan, ku nunka mas lo wòrdu destruí. Hesus ta bini atrobe, mi rumannan, pa stablesé su reino eterno. I e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo. Nos tur a mira djadumingu kon e reinonan a keda subi pa Babilonia. Medo i Persia a tuma Babilonia. Despues Gresia a tuma Medo i Persia. Despues Roma a tuma a tumba Gresia. Pero den e dianan di e reinan, e dede di pianan ku nos a papia djadumingu, e ta bisa nos ku Hesus lo bini. I Hesus lo establesé su reino eterno. I su reino, mi rumannan, lo no pasa pa ningun otro pueblo. Kier men di rumannan, niun hende por kue asiento. Kore bai ku ne na Hesus su gobierno kaba. Reina kin ta kai. P'esei ta bin pa stablesé su reino eterno. Anto mi rumannan, Hesus ta bini ku esaki tambe. Wak, nos a kaba papia un ratu. Supongamos ku a bida un realidat. Suponé Hesus a bai shelu, aya riba nan, para bon ku el a wòrdu tratá riba tera. Kon Hesus a wòrdu tratá? Hopi mal. Pendenan ku el a bin pa salba, ku el a stima nan, el a entregá su bida pa nan, a trat'é hopi mal. Hesus a yega shelu aya riba nan. Ora el a yega, mi rumannan, e duende kòrda ku e salmista ta bisa, Abri e porta pa e Rei di Gloria. Hesus a yega ya, el a yega den su gloria bèk, ku su angelnan santu, mi rumannan, huntu ku su Tata, pasobra e separashon di su Tata tabata un doló inmenso p'e. No, awor e ta uní ku su Tata bèk den su den su gloria aya riba nan, mi rumannan, laga nos suponé, Hesus ta bisa, Ai no, mi no ta bini bèk. La hende na e numa, Mi no ta bini bek. Pero wak, boso sabi dikon mi ta para akinan ku asina un konvikshon? Te na ora mes ku Kristu Hesus bisa, Disidí ke no ta bini bek, mi rumannan, mi ta bisa bosnan sigur sigur ku Hesus mester bini. sa bisa mi Shirley dikon e mester bini? Alblieft? Dikon Hesus mester bini bèk? Nos no tin e siguransa aki. El a primintí, pero e por kambia di e dia, ruman Mireya. E un dia di mana bo disi ke no bin mas. E plan di salbashon no ta kla. E plan no ta kla. E amor ke e tin, e tin bèrdat, e ta stima nos den shelu tambe. E plan di salbashon no ta kla. Mi rumannan, esaki ta e motibu ku mi ta bisa boso, si akaso mes Hesus kambia di idea, e disidí ku e no ta bini bèk. Mi rumannan, mi ta bisa boso ku konvikshon ku mi Hesus ta bini atrobe. Boso sabi dikon? Pasobra Kristu Hesus tin ku bini pa e trese salbashon pa esnan ku ta sper'é. Tin un pueblo ku ta sper'é. Tin un pueblo ku ta warda riba Kristu Hesus pa Hesus Trese salbashon pa nan. Anto mi rumannan kier di ke si akaso Kristu Hesus disidí ke no ta bini bèk, mi rumannan Hesus tin ku bini tòg. Dikon e ta bin pasa ku un pueblo ku ta warda riba dje pa e por trese salbashon pa nan? Wak ke Pablo ta bisa den Hebreonan nuebe 28. E ta bisa asina, asina Kristu tambe, kende a wòrdu ofresé un bia so pa karga piká di hopi hende, lo paresé pa di dos bia, no pa karga piká, ma si kiko, rumannan? Pa trese salbashon pa esnan ku ta sper'é. Mi rumannan, Hesus ta bini bèk. E ta bini pa e bin trese salbashon pa esnan ku ta sper'é. Mi rumannan, Hesus ta bini atrobe pa e por pone un fin na tur e desòrdunan riba e tera aki. I bo sa kere ke atrakadornan ta keda? Nan ta keda fiesta pa bida largu? Tira trako, mata e hendenan, hasi Willem deal manera nan ke pa bida largu? Mi rumannan, no! Kristu Hesus ta bini atrobe. Hesus ta bini pa e pone un fin. Boso ta kere ku e avionnan ei nan por keda tumba nan? Ah, e misilnan ei por keda zwai bai bini manera hende haña ta bon? Mi rumannan, boso ta kere ku hende por sigui hasi loke ku nan haña ta bon pa semper? Apsolutamente ku no! Hesus ta bini atrobe, rumannan, pa Hesus por pone un fin na tur e desòrdunan riba e tera aki. Anto mi rumannan, pa esaki, kon es kiko Hesus tin ku hasi? E tin ku paga kada hende segun su obranan. E ta bisa Revelashon 22, 12, Mira, mi ta bin pronto, e ta bin mambashi, i mi rekompensa ta ku mi pa paga kada duna kada hende segun loke ku el a hasi. Mi rumannan, loke eksaktamente Hesus kier men ku paga kada hende segun loke ku el a hasi ta esaki. Romanonan ocho, dos, seis te ku ocho, wak e ta bisa, Kende lo paga kada hende segun su obranan? Na esun ku perseverando den hasimentu di bon ta buska gloria i onor i inmortalidat ki Hesus ta duna? Bida eterno. Ok. Na esun ku ta buska su propio interes so i no ta obedesé e bèrdat, ma ta obedesé inhustisia, Hesus ta duna kiko, rumannan? Furia i indignashon. Asina ki Hesus ta pone un fin na tur pero tur desòrdu. Anto mi rumannan nos ta terminá. E apòstel Pedro ta laga nos komprondé e importansia di un preparashon kon rumannan riba riba. Serio. E apòstel Pedro ta laga nos komprondé di e importansia rumannan di un preparashon serio. Un preparashon serio. Den un palabra, mi rumannan, nos mester ta kla pa Hesus su segunda binida. Ta p'esei awor mi a bisa bosonan, si Hesus bini awor aki, nos ningun, e ta sorprendé nos tur, nos ningun no ta kla. Nos sa tambe, nos no ta kla pa kontra ku e Rei di Gloria. Pero, Señor ke laga nos komprondé, mi rumannan, ku di awor aki padilanti, rumannan, nos mester ta kla ku si morto sorprendé nos mes, rumannan, nos mester ta kla. Pasobra boso ta para ki nos a bisa ku e palu ta kai pa zuid òf pa nort, ya nos sabia bisa. Pero kaminda ku e kai, ei e ta keda. Ke men di e kondishon ku bo drumi kuné, ku bo muri. opshon ei bo ta lanta, sea pa bida eterno òf pa kondenashon eterno. Anto mi rumannan, pa e apòstel Pedro ke mustra nos e importansia di hasi un un preparashon serio i mi rumannan awor aki, awor aki, ta kla pa Kristu su pronto binida. Nos último versíkulo, e ta bisa, Dos Pedro tres, diesun te ku diestres, e ta bisa, Komo ku tur e kosnan aki lo wòrdu destruí di e manera aki, wak ki Pedro ta bisa, ki sorto di hende boso mester ta den un kondukta kon rumannan, santu i deboto, pa sperando i hasi kiko tambe, rumannan? Kon nos por pura e binida di Hesus? Dor di prediká e evangelio, e ta bisa sperando i hurando e binida di e dia di Dios, pa kual motibu e shelunan lo wòrdu destruí dor di un dor di kimamentu, i elementonan i elementonan lo dirti di e kalor intenso. I p'esei Pedro ke pa nos ta prepará i ta kla, rumannan, pasobra tur e kosnan aki lo kaba na nada. Pero, pero, ma segun su promesa ki nos ta sperando, rumannan, un shelunan nobo i tambe un tera nobo, den kual kiko ta biba, rumannan? Hustisia ta biba. Tur kos ta bin yega na un fin. Mi rumannan, di tur e kosnan di e mundu aki lo yega na un fin. Pero nos ta sperando, rumannan, un shelunan nobo i un tera nobo. Laga boso imaginashon bai. Boso sabi ki glorioso e dia ei lo ta? Boso sa ki glorioso e dia ei lo ta ora ku Kristu Hesus bini atrobe? Mi rumannan, ora ku kara kara mi mir'é, esun ken mi debe tur pero tur kos. Mi rumannan, mi ke bisa bosnan ku e dia glorioso ei ta biniendo. Pueblo di Dios ta prepará. Nos Señor ta bini atrobe i nos ta bai kanta, Rumannan, ban biba e sena aki di Hesus su segunda binida, e dia glorioso ei. Biba e goso, e legria di mira Kristu Hesus bini atrobe. Nos ta bai kanta e dia glorioso, ki gran dia e dia ei lo ta. Rumannan nos por sinti un ratu. Djis un ratu mas so. Ki gran dia e dia bo so bib'é? Bo sa laga bo imaginashon mira Hesus kara kara. Mi top'é esun ken tur mi debe tur. Mi rumannan nos tur ke bai biba ku Hesus, no ta bèrdat? Oke. Boso sabi ku nos tin nos famianan tambe? Aha. Òf nos so ke bai? Nos ke pa nos famianan tambe. Anto mi rumannan, nes momentu aki nos tin nos karchi di amigu. Nos ta bai parti un karchi di kual bo ta pone bo nòmber na promé i bo tin nuebe hende ku bo ta bai pone riba e karchi aki di manera ku bo ta kuminsá hasi orashon pa nan, kuminsá bishitá nan i kuminsá papia ku nan tokante di Hesus su santu binida pa nan tambe por ta prepará ora ku Hesus bini. Amèn? Nos ta pidi e osha e diakononan ku nan por parti rápidamente e karchinan. Mi rumannan, si di bèrdat Boso ke mira Señor i boso stima boso famia, e ta bisa bo, L'e tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku mi a stima. Ke men di dientenan stima di bo einan tambe. I nes momento aki, rumannan, tin hopi di nos stimanan ku ainda no a aseptá e evangelio. Ainda, i nan tin oportunidat. I nos responsabilidat, rumannan, ta pa awor aki, rumannan, hiba e speransa bendita pa nos famianan, pa nan tambe por aseptá Hesus. Mi rumannan, no tuma e karchi aki ward'é. Mesora, skibi nuebe hende, mama, tata, ruman, prima, kolega di trabou, amiga, mi rumannan, bisiña, hendenan ku bo stima, skibi nan nòmber, pasobra bo ke mira nan den e Reino di Dios. Skibi nan nòmber. I bo ta bai hasiendo orashon, pero nos no ta hasi orashon krusa man so, sino ki nos ta hasi tambe, mi rumannan? Nos ta bai serka nan tambe, bishitá nan. Hiba e evangelio pa nan tambe. Nos ta, nos a terminá, tur hende a haña. Nos ta papia di hende grandi, si, rumannan. Laga nos ban rápidamente. Ban.